M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye lero la Mulungu pa 20 Julayi, la Mulungu la 16 munyengo ya pa chaka cha C. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 18 ndime ya 1 kulekezera 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Teresa Million kuchokera ku Bango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri, mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Akolose mutu wa 1 ndime ya 24 kulekera 28. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Pearson White kuchokera ku St. Patrick's Church, Holy Cross Parish, Mntaja, mu Diocese ya Mangochi. Uthenga wa lero monga adalembera Luka woyera mutu wa 10 ndime ya 38 kulekezera ndime ya 42. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Julius Dokowe a St. Patrick's Missionary Society SPS kuchokera ku Christ the Redeemer Parish, Kapsoya, mu Catholic Diocese ya Eldoret, m'dziko la Kenya. Mbuyanga, chonde musapitirire pa khomo pa mtumiki wanu. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Genesis. Chauta adaonekera Abrahamu ku mitengo ya thundu ya kumamule ija. Abrahamuyo atakhala pa khomo la hema lake nthawi ya masana kutatentha, mwadzidzidzi adangoona anthu atatu atayimirira potero. Atangowaona, adanyamuka mwansanga kukawalonjera. Adaweramitsa mutu nati, Mbuyanga, ngati ndapeza kuyanja pamaso panu, chonde musapitirire pa khomo pa mtumiki wanu. Ndikupatseni madzi kuti mutsuke mapazi. Mungathe kubapuma pa mtsinde pa mtengo pano. Ine tsopano ndikatenga chakudya kuti mukadya mupeze mphamvu zopitirizira ulendo wanu. Mwabwera pa khomo panga pano, motero ndiyenera kukutumikirani. Anthuwo adayankha kuti, chabwino, uchite monga waneneramu. Abrahamu adalowa msangamsanga m'hema, nawuza Sara kuti, utenge msanga nsengwa zitatu za ufa wosalala, ukande ndi kupanga buledi. Pamenepo Abrahamu adathamanga nakatenga mwana wang'ombe wonenepa, nampereka kwa wantchito kuti akonze mwansanga. Kenaka adatenga chambiko ndi mkaka wokama chatsopano ndi nyama yokonzakonza ija nawapatsa zonsezo. Iye adakhala potero pamene anthu anali kudya pa mtsinde pa mtengo. Tsono anthuwo adafunsa Abrahamu kuti, kodi mkazi wako Sara ali kuti? Abrahamu adayankha kuti, ali m'hemamu. Chauta adati, ndikukulonjeza kuti pakapita miyezi 9 ndizabweranso, ndipo mkazi wako adzakhala ali ndi mwana wamwamuna. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri, mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Akolose. Adasankhanso zimene anthu ankaziyesa zofowoka, kuti iye anyazise nazo anthu amphamvu.
koma amene Mulungu adawayitana, kaya ndi Ayuda, kaya ndi Agriki, onsewo amazindikira kuti Khristu ndi mphamvu ya Mulungu ndiponso nzeru ya Mulungu. Pajatu chimene chimaoneka ngati kupusa kwa Mulungu nchanzeru kupambana nzeru za anthu, ndipo chimene chimaoneka ngati kufoka kwa Mulungu nchamphamvu kupambana mphamvu za anthu. Abale, taganizani mmene munalili pamene Mulungu adakuyitanani. Pakati panu panalibe ambiri amene anthu ankawayesa anzeru. Panalibenso ambiri amphamvu kapena obadwa m'mabanja omveka. Koma Mulungu adasankha zimene anthu amaziyesa zopusa kuti Iye anyazise nazo anthu anzeru. Adasankhanso zimene anthu amaziyesa zofowoka kuti Iye anyazise nazo anthu amphamvu. Ndipo zimene anthu amaziyesa zachabe, zonyozeka ndi zosakhala zenizeni, Mulungu adazisankha kuti athetse mphamvu zinthu zimene iwowo amaziyesa kuti ndiye zenizeni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu ndi ophunzira ake anali pa ulendo wawo, Iye adalowa m'mudzi wina, ndipo mayi wina dzina lake Marita adamulandira ku nyumba kwake. Iyeyu anali ndi mng'ono wake dzina lake Mariya, amene adadzakhala pansi ku mapazi a Ambuye namamva mawu ake. Koma Marita ankatanganidwa ndi ntchito zambiri. Choncho adapita kwa Yesu nati, Ambuye, kodi simukusamalako kuti mng'ono wangayu akundilekerera ndekha ntchito? Muuzeni adzandithandize. Ambuye adati, iwe Marita, iwe ukutekeseka nkuvutika ndi zinthu zambiri, koma chofunika n'chimodzi chokha. Mariya ndiye wasankhula chinthu chopambana, ndipo chimenechi palibe wina angamulande ayi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero la Mulungu la 16 pa chaka, Ambuye Yesu akutiyitana tonse kuti timvetsere mawu ake, ndipo tikamvetsera mawu ake tichite chisankho chofunikira m'moyo mwathu, ndicho kuchita monga momwe mawu akutipemphera. Tamva kuti Ambuye Yesu anafika ku nyumba ya Marita. Monga momwe ena tonse timachitira kukafika alendo ku nyumba, timasamala mnyumba kuti alendo aonemo bwino. Pa nthawi imene alendo afika timapatsa moni, kuwalonjera, komanso sitimayiwala kuwakonzera chakudya. Marita anapanga zimenezi mwachizolowezi. Komanso tamva kuti mng'ono wake Mariya, iye samatekeseka ndi zonsezo, anakakhala pa mapazi a Ambuye Yesu kumvetsera zimene Ambuye Yesu anali kukamba, maphunzitso a Ambuye Yesu. Ndi pamene pofunika kuti inu ndi ine tiyikepo chidwi, chifukwa Ambuye Yesu sakutiuza kuti tisasamale alendo akafika ku nyumba. Koma Ambuye Yesu monga iwo mlendo wamkulu m'moyo mwathu, tisatanganidwe ndi zinthu zina ndi zina zimene
zingatipangitse ife kulephera kumva mawu awo. Ena timalephera kulandira alendo chifukwa timakhala ndi nkhawa kuti alendo adya chani. Mlendo akafika ku nyumba sikuti abwerera chakudya ayi, chopambana ndi ifeyo amene akufuna tilankhulane naye, ticheze naye, tilimbikitsane naye m'moyo mwathu nkhani zosiyanasiyana. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akumuyankha Marita kuti ukutekeseka, nkuvutika ndi zinthu zambiri, koma chofunika n'chimodzi chokha. Chofunika chimenechi ndicho kukhala ndi Ambuye Yesu tsiku ndi tsiku m'moyo mwathu, kumalandira masakramenti kawirikawiri, kucheza ndi Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, kulola Ambuye Yesu atichiritse kuchokera m'masakramenti akulapa, masakramenti akudzoza. Tisamaope. Tingakhale ndithu kuti kutchalichi timatekeseka kwambiri pa ntchito zachifundo, ntchito zothandiza ena, zosamala kutchalichi, kubwera kutchalichi tsiku ndi tsiku, koma phindu lake ndi chani ngati tisakumva mawu a Mulungu? Phindu lake ndi chani ngati tisakumva mawu a Mulungu kusintha miyoyo yathu? Pemphero likhale chida chotiyanjanitsa ife ndi Mulungu ndi anzathu. Tisangokhala kupemphera kuti ayi ndife opemphera, ndiye tikhala ngati Amarita amene tikutekeseka ndi zinthu zambirimbiri zosafunika, pamene chofunika n'chimodzi, kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu. Choncho pano pali anthu ambiri amene sanamvebe za uthenga wabwino. Ndi udindo wathu ife Akhristu kuwalalikira anthu amenewa mawu komanso machitidwe. Tikatero tikhala kuti tikugwira ntchito momasuka imene Ambuye Yesu adatipatsa. Komanso ntchito imene yolalika uthenga ndiyofunika anthu ambiri. Choncho nzofunika kwa ife Akhristu tikamva mawu tiyeni tiyathe kuvomera kugwira ntchito ya uthenga wabwino. Tizolowere kumawerenga malembo oyera m'mabanja mwathu, tizolowere kumawerenga malembo oyera m'miphakati mwathu, ndipo tilole mawu a Mulungu kukhala nyale pa moyo wathu, yowunikira ife aini ake komanso kuwunikira anthu ena onse. Zimenezo zimene Ambuye Yesu akupempha kuti ife tikwanitse kukhala pa mapazi pawo, nkumawamvera, nkuona moyo wawo kuti ukhalenso moyo mwa ife. Zimenezi Paulo akutiphunzitsa kuchokera mkalata yake kwa Akolose, kuti timachenjeza ndi kuphunzitsa munthu aliyense ndi nzeru zonse zimene tili nazo. Kuti chani? Pakuti tikufuna kusandutsa munthu aliyense kuti akhale wangwiro mwa Khristu. Ndiye kuti ntchito yathu ife Akhristu si ntchito ya mpikisano, koma ndi ntchito, ndi utumiki umene tapatsidwa kuthandiza ena kumudziwa Yesu, kuthandiza ena kumulemekeza Mulungu, kuthandiza ena kuti aone kuwala kwa chipulumutso. Zimenezi zimatheka pokhapokha inuyo ngati mwavomera mawu a Mulungu kukhazikika m'moyo mwanu, ngati mwavomera mawu a Mulungu kusintha moyo mwanu, ngati mwavomera mawu a Mulungu kukhala mphamvu yoyendetsa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, makamaka pakukhala okhulupirira wa Yesu Khristu. Abrahamu akutipatsa chitsanzo chakulandira alendo. Alendo amene sadali kuwadziwa adawalandira ku nyumba kwake, ndipo adawapempha kuti akhale, ndipo adawakonzera chakudya, komanso adawamvetsera. Pomaliza Abrahamuyo adapempha madalitso. Ndiye zofunikira kwambiri zimenezo. Tsono anthuwo adamfunsa Abrahamu kuti, kodi mkazi wako Sara ali kuti? Abrahamu adayankha kuti ali muhemamu. Chauta adati, anthu aja adawalandira anali Mulungu mwini,
amene anabwera ndi uthenga wabwino. Timanena kuti mlendo ndi mame, sakhalitsa ayi. Ena sitifuna kulandira alendo, ena sitifuna kusamala alendo chifukwa cha nkhawa zijanena zija kuti ena tikaona kuti alendo abwera amangati abwerera chakudya nyumba kwathu. Iyayi, akubwerera ifeyo, akutibweretsera nkhani yabwino, uthenga wabwino, uthenga wachipulumutso. Tiye tiwamasukire, tiye tiwalandire. Pamene tikumva lonjezo, tikulonjeza kuti pakapita miyezi 9 ndidzabweranso, ndipo mkazi wako adzakhala ali ndi mwana wamwamuna. Malonjezo a Mulungu amapherezera pamene inu ndine takhala anthu omasuka kulandira madalitso a Mulungu. Ndipo madalitso a Mulungu amafika mu njira zosiyanasiyana m'moyo mwathu. Akhristu anzanga, tiyeni tikhale anthu odzichepetsa, tikhale anthu olandira bwino anzathu, tikhale anthu ofunira anzathu zabwino pamene tikuyenda moyo wa chikhulupiriro uno. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.